Okay, Dave, tásúla gom gfuil sibh ar fad go maith, agus gfuil sibh ar gféchant ag 5 minúten nach 2 heute, so chuig tréis dó agus sibh se ag déanamh an rang Germánische seo ar an déirdín. So, inniu müssen wir ceacht 4 zu machen, so maras go ná tá an firm Microsoft le lína isteach agus tá cúnamh breise ar fáil ar an siomh YouTube sin. So be an rang seo có tapaí nó có sciopí agus a déanann tú é. So tá muid ag féchant ar ag deireadh capital 10, so deir an capital seo faoi léitheoireacht agus chun an píosa deireanach dhéanamh béis fig scríomh blog. So feici sibh an sin ar leathnach 152. Tá an obair punán le déine, so an sin schreibe einen Blog-Eintrag über deine Lesegewohnheiten für dein Portfolio. So, tá mé géirí go scríbhann tú idir 5 agus 10 abert, as Germánis, chun cur síos faoi don nósanna léitheoireachta. So má feiceann sibh ar an firm Microsoft sin an méid atá ann. Scríomh blog faoi den nósanna léitheoireachta scríomh 5 go 10 abert le de hol, úsáid na nótaí ar leathnach 153 má tá cabhar wet. So scríb deinen blog here, is féidir leat é a chur isteach an sin, tá tú críochnathe leis, brew ar send me an email receipt of my responses, agus an sin brew ar submit. Now, just le haspáintíomh sin an obair a bhí sibh ag déanamh inné. Níos bhí déanamh an rollenspiel tuisnach bhfuil muid le chéile, ach tá sé fósaí déanamh an punán. So, ní buinn sé leis an portfolio ach is abert an a dheasa. Ein Leben ohne Bücher ist wie ein Leben ohne Freunde. So Leben sin sail. So ohne sin gone. So sail gone Bücher ist wie tá sé cosúla Leben ohne Freunde. Sail gone Freunde. So tá si ag rá an Heidi Maria Artinger ag rá go bhfuil na leabhar sin cosúla cairde. So an cúnamh atá ar fáildíobh, tá sin Aufseite 153, Wiederholung 10. So wir haben das Buch agus an sin an folklór téanla sin. Cúpla ceistena module léitheoireacht agus an bríthar léisen. Tá na saosanna leabhar atá an sin agus na adiachtaí chun cur síos faoin na leabhar. Sin na nathna cainte, so cúpla focail agus abert gur fééis leat cur síos a dhéanamh ag fuú. Agus sin an bhairteat sin just cúpla focail sa bhreis atá tábhachtach don teanga. So cosúla bibliotheek einkaufen an bríthar ag dul siop dar gutschein handy sin antábhachtach ein handy sin an phone. So tá siad an sin, so nuair tá tú ag scríomh an blog, ní gá duit de abert a scríomh díreach faoin léitheoireacht. Nádin dermot, seo blog, so le aon blog caithfidh tú cur síos a dhéanamh fuút féin freisin. So cur seach píosa Germánis atá go tanna féin, like cur síos de anam agus de ís. Agus nuair tá cruichna le sin, cur síos faoi de cathmhaimsre, beidir an sport is fearr leat, agus beidir cathmhaimsre eile le ceol, aon rud a seanan tú. Agus an sin téisteach chuig an píosa faoi léitheoireacht. So, guten Tag, ich heiße Mark, ich bin 15 Jahre alt und ich lebe in Irland. Ich spiele gern Fußball und höre gern Rockmusik, aber ich lese sehr gern auch. And in nicht haben wir kein viel lesen. So es féidir leat den rud ag an cur seach cosúla. Ich bin ein Bücherwurm. Ich lese gern Comics, Fantasy-Bücher und Horror. Ich liebe Comics. Sie sind lustig und amüsant. Fantasy-Bücher sind sehr spannend und toll. Und Horror-Bücher sind super oder spitze. And then beidir cur ceist. Und liest du gern? Was liest du? Agus an sin an duine tá ag léamh an blog beidir freighróidh siad na ceistena.
So idir an réomholalas agus an Gearmáise tá a gcuimh agus tá sé a gcuimh go dtí seo. Agus tríú ceithre aber déanta díreach maidir le dhearthacht, béis sibh an ann é seo a dhéanamh go hána simplí agus tásúla go mbeidh sé déanta ar ord caighdeán. Tá na feibanna bhí agam le forms sucrí agam, bhí feibanna fas mé go mbeidh mé an ann aiseolas sa seola arás cúph trí forms, but just ní raibh an féidireacht sin agam tá sé go inis, so aon rud a scríbann sibh an seo is féidir le é a ceartú inis agus é sheola arás cúph. So tá spáin dom cad atá foghlaim a gcuimh onas go bhfuil is agam cábhfuil sibh, mar tá ag rá gcónaí go bhfuil sibh iontach mar rang fiú go bhfuil sibh sa 100 bliain tá ag rá go bhfuil sibh anna loidir ó thaobh an teanga seo de mar sin tá spáin sin dom. Má tá ceist ar bithe goibh ná bhíh druggal ar rífos sa sheola cúm, tá cúpla sibh ag teachta deaghbhfuilm gach lá, so ní chuann sé sin isteach ar có fad sa bhfuil sibh ag foghlaim sin an príomhrad domsa. Alright, so auf Wiedersehen und bis Montag.